Hey guys, selamat siang. So aku mau haulin ini yang aku beli dari Squishy Ink. Akhirnya aku mau ngehaulin share bread cream bread ini. Jadi ini persis, lucu banget sih packagingnya kayak gini. Actually aku sebenarnya nggak request yang gambarnya ini, cuma yang aku request itu udah sold, so nggak apa-apa, nanti aku bisa ulang lagi beli yang sesuai aku mau guys. Cuma ini lucu juga sih. Terus yang kedua aku beli apel ini nggak slow banget, cuma enak. So ini aku lupa sih namanya, Tokage atau siapa gitu. Ini enak banget sih di squeeze-nya. Halo semuanya, jadi ada yang minta aku buat nunjukin box wares aku. Jadi ini dia boxnya. Koleksi wares aku tuh sedikit banget sih dibanding orang lain gitu. Tapi ini aja tuh beberapa ada yang pengen aku jual. Yang dua ini aku mau jual, terus yang sebaris ini pengen aku jual juga. Sebenarnya sayang sih buat dijual, cuman aku udah nggak begitu suka lagi. Dan juga aku tuh pengen ngurangin koleksi aku gitu, karena udah kebanyakan. Aku tuh belakangan ini tuh lagi bimbang banget gitu. Aku tuh kadang bingung masih pengen koleksi atau enggak. Soalnya kadang aku tuh lagi suka berpikir gitu, ngapain beli squishy lagi. Jadi aku mau ngasih tau sekali lagi. Semalam tuh aku habis repack mereka. Memang ini crisp packnya tuh agak kegedean. Cuman sengaja. Karena crisp pack yang sebelumnya kan aku pakai cellophane. Dan size-nya tuh yang benar-benar pas gitu sama mereka. Dan itu bikin muka mereka kayak bergaris-garis gini. Dan kayak nggak bisa balik lagi gitu loh. Jadi mau nggak mau aku crisp packin begini. Karena sayang banget muka mereka tuh jadi bergaris-garis gini. Makanya belakangan ini tuh aku udah jarang pakai cellophane lagi. Karena squishy aku rata-rata jadi kayak kejepit gitu loh. Kan sayang kalau squishy jadi kayak gini, soalnya mereka nggak bisa balik lagi gitu. Halo guys, jadi aku pengen unboxing paket dari Nicole, so let's open. Thumbnail, lihat deh. 3 coy. Satu aku dikasih Nicole, nih dikasih Nicole, nih dikasih Nicole. Ini tuh aku belum bayar guys, karena aku kan lagi buying band kan. Udah bilang ke Nicole, aku mau bayar dulu, tapi kata dia jangan, nanti aja. Sama dikasih Nicole, gila sih aku mau teriak. Oh my god, Nicole, kamu kenapa sih? Terus ada melon bread ini. Oh my god, ini enak banget, parah. Dan yang terakhir aku dikasih ekstra ini. Jadi tuh dia emang bilang kalau Cici beli 2, aku kasih 1 buat Cici. Gila gak sih? 2 ini tuh aku pengennya buat giveaway. Ya, aku izin squish lah ya. Masih galau buat giveaway-nya kapan gitu loh. Nanti aku bakal ada big giveaway. Punya aku sendiri, aku pencet. Masih hak milik aku, terserah aku yang mau pencet. Halo guys, jadi aku mau keluarin Slime BT21 lagi, tapi yang seri kedua. Jadi slime-nya nanti bakal 2 GB. Ini aku tunjukin detailnya ya.